Цундела вай деш долуш долу ламаз доккха Ӏибадат ду иза, деза Ӏибадат ду иза. Эцарна тӀера дӀа а волавелла, леррина ахь лело а дезаш, цӀена ахь дан а дезаш, хьасталуш ахь дан а дезаш, тӀаккха лелош дерг хӀун ду а хууш, хан ларъян а езаш, жамаӀатаца дар сутара а волуш, жамаӀатаца ахь мел до, ахь хьуна ял дукха а хуьлуш, ахь ойла ехьа, кхана къематдийнахь хьо мизан терза хьалха дӀахӀоттийначу дийнахь, хьайн вон, дика цхьатерра дӀанислахь. Цхьа дика бен хьуна оьшуш а доцуш, оцу хьан диканна терзан тӀедилла, хьо ялсамани чу ваха. ТӀаккха дагадогӀур ду хьуна, жамаӀатаца ас ламаз а деш, ас дӀаихийтина долуш долу диканаш. Цкъа ас дича 27-зза Далла сов доккхуша, цу меттехь дагадогӀур ду хьуна, везан Дела, ма боккха боху дина хилла далара-кх ас жамаӀатаца ламазаш. ТӀаккха дин бина балара-кх ас дика болх аьлла. Цундела вай сутара хила деза, тӀаккха вай деш долуш долу ламаз тӀехь а, къаьсттина жамаӀатаца дарна тӀехь а, вай и мел до, тӀаккха Дела вай къинхетам бийр болуш ву. ТӀаккха Дала Къуръан чохь хастабо-кх тӀаккха ламаз тӀехь шена хьесталуш болуш болу нах, боккъала а ма декъала хила ю-кх уьш аьлла. Цундела вай ламаз дар, тӀаккха дагара хила деза вай, Далла хьасталуш хила деза вай. ТӀаккха оцу тайпана ахь ламаз дахь, Дала Къуръан чохь ма-баххара, хьо вочу хӀуманний я Далла ца дезачу хӀуманний Дала ша гена воккхур ву боху хьо, дикачу хӀуманна герга вийр ву боху хьо. ТӀаккха иза ю-кх вайн дуьненан а, къематдийнан а йолуш йолу декхарийло. Дала къинхетам бойла вайх. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.